Dwi wedi bod yn chwarae da hwn. Oobleck yw e. Oobleck. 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 Dwi'n cael dweud y gair Oobleck. Rhowch eich bysedd i mewn yn araf. Sut mae'n teimlo? Gwishy. Mae'n teimlo yn lib. Ydy, mae e. Mae fe'n teimlo bach fel glud. Mae'n oer. Mae fe bach yn oer. Drychwch, mae bysedd fi ynddo fe, so mae fe fel hylif, ynddo fe? Mae'n anodd i symud. Mae'n teimlo'n solid. Oedd e fel bod rhywbeth wedi bod yn tynnu fy bysedd mewn i'r bowlen. Os chi'n codi'ch bysedd allan yn ofalus ac yn araf, drychwch, mae bach o hylif ar ôl. Mae'n edrych fel mae'n really wlyb ar y top. Ynddo fe? Ond wedyn ar y gwaelod mae'n really galed. Mae'n teimlo fel clai. Wow. Drychwch ar ddwylo jazz, mae fel hylif, mae fel glud, ynddo fe? Nawr te, i ni'n mynd i drio taro'r Oobleck. Chi'n barod? Fanta ni. Mae'n teimlo'n solid nawr. A pan ti'n rhoi bysedd ti mewn fel yn really araf, mae'n teimlo fel liquid. Pan ti'n taro fe, mae'n really galed, fel solid. Yn union, mae fe'n galed. Felly, ych chi'n gweld bod yr Oobleck yn gallu newid o hylif i fod yn solid. Os ydyn ni'n gwthio neu'n gwasgu'n galed ar yr Oobleck, mae fe'n solid. Ond os ydyn ni'n stopio gwasgu ar yr Oobleck, mae'n troi'n hylif. Iawn, nawr i ni'n mynd i trio neu peli mas o'r Oobleck. Codwch peth yn eich llaw a gwasgwch yn galed ac yn gyflym arno fe. Pel eitha mawr fel hyn. A cadwch wasgu fe, gwasgu, gwasgu, gwasgu. Ar ôl 3, i ni'n mynd i stopio gwasgu ar y bel a gadael fynd. 3, 2, 1, nawr agorwch eich dwylo. Mae'n hwyl. O, mae fe'n hylif eto. Cool. Os ti'n rhywun fe eto, mae'n mynd o'r... Mae'n mynd nôl i bil os ti'n dechrau gwasgu fe'n galed eto. Mae fe'n solid eto, mae'r hylif di mynd. Beth? Fi mae'n neud e eto. Oobleck, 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 Oobleck.